Go. Hello, everybody. Look who's jogging today. Hello, Erica. Go, Lola. Hi, Lola Bear. Go, Lola. Jogging, jogging. Go, Tita. Jogging, jogging. Go, Lola. Bye-bye. Go, Lola. Go, national team. Go, Lola. Go, Tita. Bye-bye. Hello, Mommy Bear. Pagod na kami ni Erika. Bye-bye. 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 Ang ulo ko ay kabahating na kita. Ay, isa na lang. Isa na lang. Kaya pala eh. Lapit na tayo. Malapit na. Oh, na yan ang kaya. Ang galing ni Lola. Erica! Alam ng dila ni Lola. Diyos ko. Smile ka. Smile. There's our car. Erica! Ay, thank you, Lord. Look at me, Mommy, oh. Erica, where are you? Erica, sweetie pie. Erica, baby. Erica. Mommy, look at Mommy, oh. Bait mo. Yan lang. Having fun. Yay, bye-bye. Mabait na dati yung madaling. Awa. Papangigod mo lang. Sige. Sama sila. Nakita mo sila? Hindi, ito pa. Makam. Baka gumuna kasi yung bola man. Ayun. Okay. Pumalo na. Bye-bye. Akala ko ulit ako. Wala na. You have to sign it. Bye-bye. Ito. Bye-bye. Bye. Bye.